Cara mengatasi ayam ngorok, kawan. Nah, pertanyaan ini sebenarnya banyak sekali yang tanyakan di beberapa video saya. Tapi kalau saya bahas, pasti banyak yang tidak sependapat dengan jawaban saya ini. Tapi tak apalah, mari kita bahas. Kalau menurut pendapat saya, ngorok itu bukan suatu penyakit. Ngorok pada ayam itu cuma tanda dan gejala saja. Misal ayam CRD, ayam pasti akan ngorok. Atau ayam snot, ayam akan ngorok juga. Begitupun juga dengan ayam yang terkena kolera, atau berak hijau, atau berak kapur, dan masih banyak lagi. Jadi, kita sebagai peternak harus tahu atau jeli melihat kondisi ayam kita. Untuk saya pribadi, jika ada ayam sakit, agar mudah mendiagnosis penyakitnya dengan melihat ciri fisik seperti apakah dia flu, muka bengkak, dan kotoran berwarna putih atau kehijauan. Itu cara mudah yang bisa kita lakukan. Untuk pengobatannya, kita harus mendiagnosis penyakitnya. Misal ayam terkena CRD ataupun snot, bisa kita berikan obat yang mengandung enrofloxacin, bisa kita berikan Doctril ataupun Neomeditril dan yang lainnya. Jika flu dan muka bengkaknya sudah reda, ngorok pun akan hilang dengan sendirinya. Oke, jika ada pertanyaan tulis di kolom komentar biar kita bahas di video selanjutnya.